האלט מיט די משנה, דף ע"ח עמוד ב', ירושלים עיר הקודש. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכרי' עליו השלום, מאן די חודש ליכע sponsor רבי שלום צבי האלצמאן, לעילוי נשמת זיין זיידע, רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד עליו השלום. זאגט די הייליגע משנה, נתכוון להרוג את הבהמה, א מענטש האט אינזין געהאט צו שיסן א בהמה לאמיר זאגן, והרג את האדם, בטעות האט ער געהארגעט א מענטש, דאס הייסט זיי זענען ביידע געשטאנען איינס לעבן צווייטן, און ממילא ער האט אינזין געהאט די בהמה און בטעות איז עס געגאנגען אויפן מענטש. אדער לעובד כוכבים, ער האט אינזין געהאט צו הרג'נען א גוי וואס ער וואלט געווען פטור טאמער ער הרג'עט א גוי, והרג את ישראל למעשה האט ער בטעות געהרג'עט א איד, אדער אויב ער האט אינזין געהאט נפלים, א קינד וואס איז נישט קיין בן קיימא, והרג בן קיימא למעשה האט ער געהארגעט א געזונטע מענטש, די הלכה פון די אלע גייט ער זיין פטור, ווייל די יסוד ביי אלע איז, היות ער האט אינזין געהאט אויף עפעס וואס למעשה וואלט ער געווען פטור, אויב אזוי איז ער א שוגג לגבי די מענטש וואס ער האט געהארגעט, גייט ער זיין פטור. רש"י זאגט אז מען מוז זאגן אז ס'איז געווען א warning אויף הרג'נען א מענטש, ווייל טאמער איז בכלל נישט געווען קיין warning אז ער גייט אפשר הרג'נען א מענטש, איז אפילו ער האט אינזין געהאט צו הרג'נען א מענטש אבער ס'איז נישט געווען קיין התראה וואלט ער געווען פטור. נאר ער האט אינזין געהאט, מ'האט אים געווארנט אז ער גייט הרג'נען א מענטש, און ער האט אינזין געהאט צו הרג'נען א מענטש, און מ'האט אים געזאגט זאלסט וויסן דאס איז א איד, זאלסט וויסן ער איז א בן ברית, עס הייסט א ערליכע איד וואס מ'איז חייב אויף דעם מיתה. זאגט ער איך ווייס, אבער ער ענטפערט, ער זאגט איך גיי שיסן א בהמה אדער א מענטש וואס איז נישט קיין בר קיימא, קומט אויס זיין כוונה איז נישט געווען אויף א געזונטע מענטש, פאר די אלע גייט ער וועגן דעם זיין פטור. טאמער נתכוון להכותו על מתניו, טאמער האט אינזין געהאט צו שיסן אין די waist, ולא היה בה כדי להמיתו על מתניו, און ווען מיט די זעץ ווען ער וואלט אנגעקומען ווי ער האט געוואלט, צו שלאגן, שיסן אויף די waist, וואלט ער נישט געשטארבן, און בטעות והלכה לו על לבו איז געגאנגען אויף זיין הארץ וואס פון דעם איז ער געשטארבן, והיה בה כדי להמיתו על לבו, ווען ער וואלט אינזין געהאט צו שיסן אויף די הארץ און ס'איז אנגעקומען אויף די הארץ וואלט ער געשטארבן, ומת, און למעשה איז ער טאקע געשטארבן, פטור איז ער פטור ווייל למעשה ער האט אים נישט אינזין געהאט צו הרג'נען, ער האט אינזין געהאט צו שיסן אויף די waist און ער וואלט נישט וועגן דעם געדארפט שטארבן. די זעלבע זאך פארקערט אויב נתכוון להכותו על לבו אויב האט אינזין געהאט צו שיסן אויפן הארץ אין ע"ט עמוד א', והיה בה כדי להמית על לבו און ס'וואלט אים געקענט הרג'נען אויף דעם ווען ס'גייט אויפן הארץ, והלכה לו על מתניו בטעות איז עס געגאנגען אויף זיין waist, ולא היה בה כדי להמית על מתניו און ווען ס'האט נישט געדארפט אים צו הרג'נען אויף די waist ווייל ס'איז נישט גענוג שטארק אים צו שיסן אויף די waist ער זאל שטארבן אויף דעם אבער for some reason ומת איז ער יא געשטארבן, פטור איז ער פטור. פארוואס? די מעשה וואס ער האט געטון האט נישט געדארפט הרג'נען, און די חיוב מיתה איז נאר דא אויב ס'דא צוויי זאכן, ער זאל אינזין האבן צו געבן א מכת מיתה, און ס'זאל actually זיין א מכת מיתה, א מכה וואס וואלט געדארפט הרג'נען. אזוי אויך אין די רישא, אויב האט אינזין געהאט צו הרג'נען א מענטש און ער האט בטעות געשאסן א בהמה, און די בהמה איז געשטארבן, און פון שאק, פון רוב פחד איז דער מענטש געשטארבן פון א הארץ אטאק, גייט ער אויך זיין פטור, ווייל ער איז נישט געשטארבן דורך אים. און דאס איז even though ער האט אינזין געהאט צו הרג'נען דעם מענטש, און ס'איז למעשה מקוים געווארן זיין רצון, דער מענטש איז געשטארבן, אבער ס'איז נישט געשען דורך אים directly, ממילא גייט ער זיין פטור. ווען מ'האט דן געווען די רבי מהרי"ץ, די ליובאוויטשער רבי אין רוסלאנד, איז נישט נאר ער אליינס געווען on trial, ס'איז געווען עטליכע יונגעלייט וואס מ'האט דן געווען דעמאלס צוזאמען. און מתחילה האט מען ארויסגעגעבן די פסק אז מ'גייט זיי הרג'נען דורך די firing squad, מ'גייט שיסן. און איינער פון די יונגעלייט, מרוב פחד, איז literally האט גע'חלש'ט און געשטארבן אויפן פלאץ. למעשה, מיט אסאך השתדלות האט מען קודם מוותר געווען, מ'האט געשיקט די רבי מהרי"ץ קיין סיביר, נאכדעם האט מען עס downgraded צו גלות אין א צווייטע שטאט, און למעשה דורך אסאך השתדלות איז ער אנגעקומען, מען האט אים באפרייט און דעמאלס איז ער געפארן קיין אמעריקע. אבער זעט דער מציאות אז ס'איז מעגליך א מענטש זאל שטארבן מרוב פחד. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, נתכוון להכות את הגדול, טאמער האט אינזין געהאט צו הרג'נען א גרויסע מענטש, ולא היה בה כדי להמית את הגדול, ער האט געוואלט שלאגן א גרויסע מענטש, און really וואלט דער מכה אים נישט געדארפט הרג'נען, והלכה לו על הקטן, למעשה איז די זעץ געגאנגען אויף א קליינע מענטש, והיה בה כדי להמית את הקטן, און ס'וואלט פאר א קליינע מענטש איז עס expected אז ער זאל געהארגעט ווערן וועגן דעם, און למעשה טאקע ומת איז טאקע געשטארבן פטור, ווייל למעשה האט ער נישט אינזין געהאט צו הרג'נען דעם קינד. נתכוון להכות את הקטן האט אינזין געהאט צו הרג'נען די קטן, והיה בה כדי להמית את הקטן, און די זעץ וואלט געדארפט קענען הרג'נען די קטן, והלכה לו על הגדול למעשה איז עס געגאנגען אויף א גרויסע מענטש, but פאר א גרויסע מענטש ולא היה בה כדי להמית את הגדול ס'וואלט נישט געדארפט שטארבן וועגן דעם, ומת for some reason איז ער יא געשטארבן, פטור איז ער פטור ווייל למעשה די מעשה וואס ער האט געטון האט נישט געדארפט האבן גענוג א גרויסע כח צו הרג'נען דעם מענטש וואס האט געכאפט און ממילא איז ער פטור. אבל, זאגט די משנה, נתכוון להכות על מתניו האט אינזין געהאט צו שלאגן א מענטש אויף זיין waist, והיה בה כדי להמית על מתניו, ס'וואלט געווען גענוג צו קענען הרג'נען א מענטש מיט די זעץ אליינס, והלכה לו על לבו און ס'איז געגאנגען אויף די הארץ און. ס'קען הרג'נען, אויב ס'קען הרג'נען אויף די מתניו איז זיכער ס'קען הרג'נען אויפן הארץ, און מייסטן ער געשטארבן חי ווייל למעשה ער האט אים אינזין געהאט צו געבן א זעץ וואס גייט הרג'נען, למעשה האט ער געגעבן א זעץ און ס'האט געהארגעט, even though ס'איז א אנדערע אבר, ממילא איז ער responsible און ער איז חייב. נתכוון להכות את הגדול האט אינזין געהאט צו שלאגן, צו הרג'נען א גרויסע מענטש, והיה בה כדי להמית את הגדול, אין די זעץ איז דא גענוג צו קענען הרג'נען א גרויסע מענטש, והלכה לו על הקטן, בטעות איז געגאנגען אויף א קליינע מענטש און ומת און ער איז געשטארבן, חייב. פארוואס? היות האט אינזין געהאט מיט די מעשה, האט אינזין געהאט צו הרג'נען א מענטש, למעשה האט ער געהארגעט א מענטש, even though האט אינזין געהאט א צווייטע מענטש און האט נישט געהארגעט די ריכטיגע מענטש, גייט ער אויך זיין פטור. שמעון אומר אפילו נתכוון להרוג את זה והרג את זה, אפילו אויב האט אינזין געהאט צו הרג'נען ראובן, בטעות האט ער געהארגעט שמעון, פטור, און again די אלע זאכן וועט מען זעהן אין די גמרא. זאגט די גמרא ר' שמעון אהייא, ר' שמעון זאגט נתכוון להרוג את זה והרג את זה איז א פטור, אויף וועלכע פאל גייט ארויף? אילימא אסיפא וועלן זאגן ס'גייט וועגן די סיפא, די תנא קמא האט געזאגט אז אויב האט אינזין געהאט צו הרג'נען א גדול, עס איז בטעות געגאנגען אויף א קטן און ער איז געשטארבן איז ער חייב, קומט ר' שמעון זאגן אז עס איז פטור פארוואס? ווייל האסט נישט אינזין געהאט body A, האסט אינזין געהאט body two, און ממילא ביסטו פטור, ר' שמעון פוטר מיבעי ליה וואלט די תנא געדארפט נוצן א basic לשון ר' שמעון פטר'ט, ווייל ר' שמעון'ס ווערטער איז אין reference די ווערטער פון די תנא קמא גלייך פארדעם. פארוואס האט די תנא אנגעכאפט אזא לענגערע לשון ר' שמעון אז אפילו נתכוון להרוג את זה והרג את זה, וואס איז די אפילו, לכאורה it's just a follow up on די previous פאל וואלט ער סתם געדארפט זאגן ר' שמעון פטר'ט. אלא נאר וואס דען זאגט די גמרא גיי איך מוזן זאגן א רישא, ר' שמעון איז referring צו די ערשטע ווערטער פון די תנא קמא, אז וואס? נתכוון להרוג את הבהמה והרג את האדם, ער האט אינזין געהאט צו הרג'נען די בהמה, בטעות האט ער געהארגעט א מענטש, אדער לעובד כוכבים והרג את ישראל, לנפלים והרג את בן קיימא, פטור ביי די אלע גייט ער זיין פטור, ווייל ער האט נישט אינזין געהאט פאר א מענטש וואס מ'איז חייב מיתה, אבער גייט מען מדייק זיין פון דעם, הא נתכוון להרוג את זה, טאמער האט, לויט די תנא קמא, אויב ער האט אינזין געהאט צו הרג'נען א ישראל, וואס מ'איז מחויב אויף זיין רציחה, והרג את זה, בטעות האט ער געהארגעט א צווייטע ישראל וואס מ'איז אויך מחויב מיתה, איז די הלכה חייב. און אויף דעם קומט רבי שמעון און זאגט, רבי שמעון אומר אפילו נתכוון להרוג את זה וואס איז דא א חיוב מיתה אויף אים הרג'נען, והרג את זה, פטור גייט ער נאך אלץ זיין פטור. פארוואס? ווייל האסט נישט אינזין געהאט צו הרג'נען דעם מענטש ממילא ביסטו פטור. רשי איז מסביר פארוואס טאקע האט די משנה נישט געזאגט סתם ר' שמעון פוטר. זאגט רשי ווען דו שרייבסט סתם ר' שמעון פוטר וואלט איך געקענט מאכן א טעות און זאגן אז ער פטר'ט אפילו אופנים וואס די תנא קמא האט מחייב געווען און אויף אלע אופנים וואס די תנא קמא האט מחייב געווען and that would include ווען ער האט אינזין געהאט צו הרג'נען א א מכת מיתה על מתניו און ס'איז געגאנגען אויף די הארץ, און דא איז רבי שמעון מודה אז ער גייט יא זיין חייב, פארוואס? ווייל האסט אינזין געהאט צו הרג'נען דעם מענטש, האסט אים געהארגעט, גראדע דיין aim was off a little, נישט וועגן דעם גייט מען זיין פטור. פאר דעם האט די משנה גענוצט די לשון אז מען זאל פארשטיין רבי שמעון גייט צוריק צו די exact פאל פון די רישא און only די רישא. די תנא קמא האלט אז נתכוון להרוג בהמה והרג אדם איז ער פטור, גייט מען מדייק זיין די reason פארוואס די תנא קמא האלט אז עס איז פטור ווייל ער האט אינזין געהאט א בהמה און נישט קיין מענטש, אבער טאמער וואלט אינזין געהאט פאר ראובן און בטעות האט ער געהארגעט שמעון, גייט די תנא קמא האלטן אז מ'איז חייב, אויף דעם קומט ר' שמעון און זאגן אז אפילו ביי די פאל, ער האט אינזין געהאט א מענטש אבער ס'איז געווען ראובן, ער האט בטעות געהארגעט א מענטש, שמעון, זאגט ר' שמעון אז ער גייט זיין פטור ווייל ער האט נישט אינזין געהאט צו הרג'נען דעם מענטש. פרעגט די גמרא פשיטא, זאגט די גמרא, לאמיר צונעמען ר' שמעון'ס שיטה, פשיטא דאס איז קלאר, קאי ראובן ושמעון, ראובן און שמעון שטייען איינס לעבן צווייטן, ואמר זאגט דער רוצח, אנא לראובן קא מכוונא, הנני מוכן ומזומן איך גיי הרג'נען ראובן, לשמעון לא קא מכוונא איך פלאן נישט צו הרג'נען שמעון און בטעות האט ער געהארגעט שמעון, היינו פלוגתייהו דאס איז די מחלוקת תנא קמא און ר' שמעון, תנא קמא האלט אויף די פאל ביסטו חייב האסט אינזין געהאט צו הרג'נען א בר ישראל, ר' שמעון גייט פטר'ן ווייל האסט אים נישט אינזין געהאט צו הרג'נען. אבער וואס וועט זיין, לאמיר צונעמען נאך שאלות וואס קען זיין די מחלוקת, און לאמיר זען טאמער מ'גייט זיך דעמאלסט אויך קריגן. אמר, אויב ער האט געזאגט, לחד מינייהו, איך וויל הרג'נען either one פון זיי, אדער ראובן אדער שמעון, לאמיר זאגן די צוויי האבן אים בא'גנב'עט, ער וויל הרג'נען איינעם פון די צוויי, ער קערט נישט וועלכע, מאי, וואס וועט דעמאלסט זיין די הלכה? איז רבי שמעון מודה אז ער גייט זיין חייב ווייל ער האט אינזין געהאט דעם מענטש וואס ער האט געהארגעט, ער האט נישט געקערט וועלכע, either one was a good candidate, אדער היות ער האט נישט אינזין געהאט דווקא דעם מענטש, אויב אזוי זאל ער זיין פטור. אי נמי, נאך א שאלה קען זיין, קסבר ראובן, ער האט געמיינט אז ס'איז ראובן. ונמצא שמעון, בטעות האט ער אויסגעפונען אז ער האט he got the wrong guy, ער האט געהארגעט שמעון, אבער ער האט געקענט באשטיין צו כאפן either one פון זיי. ער האט געמיינט אז ס'איז ראובן. מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה? הייסט א מתכוון ווייל ער האט אינזין געהאט דער מענטש וואס שטייט דא, ניין, I'm sorry, דא איז א צווייטע פאל. לאמיר ליינען נאכאמאל. אי נמי קסבר ראובן, ער האט געמיינט אז ס'איז ראובן ונמצא שמעון, ער האט געמיינט דער מענטש וואס שטייט אויף די אנדערע זייט גאס איז ראובן, למעשה איז עס געווען שמעון, ער האט אבער אינזין געהאט צו הרג'נען דעם מענטש וואס שטייט דארט. מאי, וואס איז די הלכה? היות ער האט אינזין געהאט די body וואס איז דארט און ער האט אים געהארגעט זאל ער זיין חייב, אדער היות ער האט געמיינט אז ס'איז א אנדערע מענטש און ער האט געהארגעט א wrong מענטש, ס'איז נישט דער מענטש וואס ער האט געמיינט, לויט רבי שמעון וועט ער זיין פטור. ס'איז לעצטנס די וואך געווען אין ארץ ישראל אזא סארט מעשה, ס'איז געווען די איינער דער דרוז וואס האט געהארגעט, ער איז געגאנגען ער האט געשטאכן, ער האט געמיינט ס'איז א איד און ער האט אויסגעפונען אז ס'איז געווען א אראבער, ברוך השם די אייבערשטער האט געהיטן ס'איז געווען א אראבער, אבער ער האט געוואלט הרג'נען דער body וואס ער האט געשטאכן. תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, אינו אז עס איז נישט חייב מיתה עד שיאמר לפלוני אני מתכוון, אז ער האט אינזין דעם מענטש וואס ער הרג'עט און ער האט אים טאקע געהארגעט, אבער טאמער האט ער געמיינט ס'איז ראובן און ס'איז געווען א צווייטער, ער האט געמיינט אז ס'איז א אנדערע מענטש גייט ער זיין פטור, נאר ס'מיינט נישט אז ער דארף וויסן exactly וועם ער הרג'עט, אפילו ער ווייסט נישט ווער ס'איז, ער האט נישט זיין phone number, ער האט נישט זיין social, ער האט נישט זיין date of birth, און האט אים סתם אזוי געהארגעט גייט ער אויך זיין חייב, די פראבלעם איז אויב ער האט געמיינט ס'איז ראובן און למעשה איז עס געווען שמעון, דעמאלס האלט ר' שמעון ער גייט זיין פטור. מאי טעמא דר' שמעון, וואס איז די reasoning פון ר' שמעון? ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק לגבי די רוצח וואס איז חייב מיתה, וכי יהיה איש שונא לרעהו, ס'וועט זיין א מענטש וואס האט פיינט זיין חבר וארב לו וקם עליו והכהו נפש ומת. נאר די ווערטער וארב לו איז לכאורה איבריג ווייל די פסוק וואלט געקענט זאגן וכי יהיה איש שונא לרעהו וקם עליו והכהו נפש ומת, לאז אויס די ווערטער וארב לו, קומט ער אונז צו זאגן עד שיתכוון לו, ער דארף אינזין האבן דווקא דעם מענטש וואס ער הרג'ט, טאמער האט ער אינזין געהאט פאר א צווייטען בטעות האט ער געהרג'עט דער, גייט ער זיין פטור. ורבנן, די תנא קמא פון די משנה וואס האלט אז ער האט אינזין געהאט צו הרג'נען ראובן ער האט געהרג'עט שמעון גייט ער זיין חייב, וואס גייסטו דרש'נען מיט די ווערטער פון וארב לו? אמרי דבי רבי ינאי האט מען געזאגט אין בית מדרש פון רבי ינאי, פרט לזורק אבן לגוי, טאמער ס'דא א גאנצע גרופע פון מענטשן, ס'דא א percentage מ'וועט זען באלד וויפיל, וואס זענען גויים, און א חלק דערפון זענען אידן, איז די הלכה דער וואס האט זיי געהארגעט איז פטור פון בית דין גייט נישט הרג'נען, even though ס'הייסט ס'דא א חלק פון וואס זענען גויים, ווען מ'הרג'עט גויים איז מען פטור, א חלק זענען ישראלים וואס פארשטייט זיך ווען מ'הרג'עט א איד גייט מען זיין חייב, און צום סוף איז בטעות געהרג'עט געווארן איינער פון די אידן. so אויף אזא אופן איז די רוצח פטור, פארוואס? ווייל ס'איז נישטא געווען קיין official כוונה צו הרג'נען א מענטש וואס מ'איז אויף אים חייב מיתה, ממילא since ס'דא גוים דארטן איז ער פטור, אבער אויב ער האט אינזין געהאט צו הרג'נען ראובן און בטעות האט ער געהרג'עט שמעון גייט ער זיין חייב מיתה. פרעגט גמרא what's the blend? וואס איז די percentages פון אידן versus גוים ביי די מעשה? היכי דמי, וויאזוי רעדט זיך דא? ווען דארף מען האבן די דרשה? אילימא וועסטו וועלן זאגן די אישו די עיקר תשעה כותים ס'דא ניין גוים ואחד ישראל ביניהן ס'איז נאר דא איין איד פארוואס דארף איך האבן א פסוק תיפוק ליה דרובא כותים נינהו ס'דא ניין זענען גוים איז מער ווי רוב זענען גוים איז אזוי ווי האט אינזין געהאט צו הרג'נען א גוי און בטעות געהרג'עט א איד וואס ער גייט זיכער זיין פטור אי נמי אדער פלגא ופלגא אפילו אז זאגן ס'רעדט זיך fifty fifty פינף אידן און פינף גוים איז אויך פשוט אז ס'גייט זיין פטור, ווייל ס'איז א ספק, וספק נפשות להקל, און ממילא ווען מ'האט א שאלה ביי דיני נפשות גייט מען אלעמאל מיקל זיין מ'גייט איהם נישט הרג'נען, so ווען דארף איך האבן די וארב לו צו פטר'ן דער וואס ווארפט אריין א שטיין צווישן א blend פון אידן און להבדיל גוים? זאגט די גמרא לא צריכא, איך האב דיך זאגן ס'רעדט איך דארף האבן די פסוק דאיכא תשעה ישראל וכותי אחד ביניהם, ס'דא ניין גוים, ס'דא ניין אידן און איין גוי צווישן זיי, מסברא וואלט איך געזאגט אז מ'זאל אים הרג'נען, פארוואס רוב זענען אידן, ד ה אבער מיט דעם אלעם איז ער פטור, דהוה ליה כותי קבוע, דער כותי איז א solid מענטש פאר זיך אליינס, ער איז א steady stand alone person, וכל קבוע כמחצה על מחצה דמי, די כלל איז, אפילו אויב ס'איז א מיעוט, אויב ס'איז קבוע במקומו, איז כאילו ס'איז fifty percent, און יעדע זאך וואס איז fifty percent, דעמאלס איז עס, גייט מען מיקל זיין און מ'גייט נישט הרג'נען. so מ'גייט נישט נאך רוב, נאר ביי א זאך וואס איז separated פון די תערובות. למשל, אויב ס'איז דא צען געשעפטן, ניין געשעפטן פארקויפן כשר'ע פלייש און איינס פארקויפט נבילה, אויב האט מען געטראפן פלייש אינדרויסן פון די stores, גיי איך גיין נאך די רוב און זאגן ס'קומט זיכער פון די כשר'ע געשעפטן, ווייל כל דפריש מרובא פריש, אלעס וואס שיידט זיך אפ, מסתמא איז עס געקומען פון די רוב. אבער אויב ס'איז קבוע, למשל אויב א מענטש גייט קויפן פלייש אין איינע פון די געשעפטן, און ער ווייסט נישט אויב ער פארקויפט כשר'ע פלייש אדער נישט, דעמאלס גיי איך נישט גיין נאך די רוב, ווייל ס'איז א set store, פון די store קענסטו נישט גיין נאך די רוב. so לאמיר זאגן לגבי אונזער שאלה, דער גוי איז ניכר במקומו, ער איז א מענטש אליינס, ער איז א living creature, איז כאילו ער איז מחצה גוים און ממילא גייט ער זיין פטור. לאמיר עס לייגן אין היינטיגע זמנים מ'זאל עס קענען אביסל בעסער פארשטיין. לאמיר זאגן ער גייט אריין אין א גרויסע mall און ער קויפט פון איינע די געשעפטן, רוב געשעפטן דארט זענען כשר, איינע פון זיי איז נישט כשר, ער געדענקט נישט פון וועלכע געשעפט ער האט געקענט קויפן, אבער היות יעדע store איז ניכר פאר זיך אליינס, דאס הייסט אויב ער גייט יעצט אריין אין די mall גייט ער קענען זען אויף יעדע sign איז עס א כשר'ע געשעפט אדער איז עס א טרייפענע געשעפט. הייסט עס כמחצה ומחצה און ס'גייט זיין אסור צו עסן ווייל טאמער ס'איז נאר האלב האסט נישט קיין רוב כשר ממילא דארף מען מחמיר זיין. אבער אויב אין די parking lot גייט ער טרעפן א באקס פון פלייש מיט א seal פון די mall, ס'קומט זיכער פון איינע פון די געשעפטן פון די mall אבער איך ווייס נישט פון וועלכע געשעפט, די באקס איז שוין פרוש, די באקס איז נישט קבוע, אויב אזוי האט זיך עס אנגעהויבן אינדרויסן נישט אין די געשעפט, דאמאלס גיי איך זאגן כל דפריש מרובא פריש און היות רוב געשעפטן זענען כשר גייט מען קענען עסן די פלייש. און היות די, צוריק צו אונזער שאלה, דער גוי דא איז קבוע אויף זיין פלאץ איז אזוי ווי א ספק וואס איז שקול, אויב אזוי דער וואס ווארפט אריין די שטיין איז פטור ממיתה, ווייל ספק נפשות להקל. און די עיקר חידוש וערב לו איז דער כלל, די מיעוט קבוע איז אזוי ווי מחצה על מחצה און איך גיי נישט נאכגיין נאך די רוב. זאגט די גמרא בשלמא לרבנן דאמרי נתכוון להרוג את זה והרג את זה חייב, גאנץ רעכט לויט די רבנן וואס האלטן, האסט אינזין געהאט צו הרג'נען ראובן, בטעות האסטו געהרג'ט שמעון איז א חייב, היינו דכתיב פארשטיי פארשטייט אין פסוק ביי די דמי ולדות מ'האט מפיל געווען די עיבור פון א טראגעדיגע פרוי, וכי ינצו אנשים ונגפו אשה הרה, ואמר רבי אלעזר האט רבי אלעזר געזאגט אז ס'רעדט זיך במצות שבמיתה הכתוב מדבר, מ'רעדט דא וועגן א fight that they were going for the kill, ער האט אים געוואלט הרג'נען. דכתיב ווייל שטייט אין פסוק אם אסון יהיה, אויב ס'וועט זיין א אומגליק ונתתה נפש תחת נפש, אז אויב די פרוי איז געשטארבן איז דער שלעגער חייב מיתת בית דין, ער דארף נישט באצאלן ווייל ס'קם ליה בדרבה מיניה, so דאס קען זיך נאר רעדן ווען ער האט אינזין געהאט צו הרג'נען איינער פון די מענטשן, ווייל טאמער האט ער נישט אינזין געהאט צו הרג'נען דארטן די מענטש וואס ער שלאגט זיך מיט, איז ער פשוט אז איז פטור פון צו הרג'נען. לויט די חכמים וואס האלטן אז מתכוון להרוג את זה, ער האט אינזין געהאט צו הרג'נען ראובן און ער האט געהרג'עט שמעון איז ער חייב, פארשטיי איך זייער גוט. האסט ער האט אינזין געהאט צו הרג'נען זיין חבר, בטעות האט ער געהארגעט די פרוי, א מכה וואס דארף קענען הרג'נען, even though ער האט נישט אינזין געהאט צו הרג'נען די פרוי נאר זיין חבר, מיט דעם אלעם איז ער חייב ווייל האסט אינזין געהאט צו הרג'נען א human being. אבער אלא לר' שמעון וואס האלט אז נתכוון להרוג את ראובן האט בטעות געהארגעט שמעון איז ער פטור, האי ונתתה נפש תחת נפש, תחת נפש מאי עביד ליה, וויאזוי גייסטו לערנען פשט אין פסוק דער שלעגער איז פטור ווייל ער האט נישט אינזין געהאט צו הרג'נען דעם מענטש? זאגט די גמרא לויט רבי שמעון טאקע מיינט נישט ונתתה נפש תחת נפש מיינט נישט אז מען גייט אים הרג'נען, ער איז פטור ממיתה, נאר וואס דען, ער גייט דארפן באצאלן ממון, ער גייט דארפן געבן פאר די יורשים פון די פרוי די געלט. וכדרבי אזוי ווי רבי האט געלערנט פשט אין פסוק, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. רבי אומר ונתתה נפש תחת נפש, וואס מיינט דאס? ממון. און רבי איז מסביר זיינע ווערטער, אתה אומר ממון, דו זאגסט אז ס'מיינט נאר געלט, נישט מ'גייט אים הרג'נען, או אינו אלא נפש ממש, אפשר דארף מען אים הרג'נען, זאגט די גמרא ניין, ווייל איך האב א גזירה שווה. אז כ'האב א גזירה שווה אז ס'מיינט נישט הרג'נען ממש נאר ס'מיינט געלט, ווייל נאמרה נתינה למטה, שטייט אין די פסוק ונתתה נפש תחת נפש, ונאמרה נתינה למעלה, עיין ט' עמוד ב', שטייט אויך נתינה למעלה ביי די ווען מ'דארף באצאלן די דמי ולדות ווען די פרוי איז נישט געשטארבן נאר די זי האט מפיל געווען די קינדער ונתן בפלילים א לשון פון נתינה, so מה להלן אזוי ווי ביי די עיבור דארף מען נישט הרג'נען די מענטש נאר ממון מ'גייט באצאלן די דמי ולדות. אף כאן, ונתתה נפש תחת נפש מיינט עס אויכעט ממון, געלט, so אפילו די פרוי איז געשטארבן היות האט נישט אינזין געהאט צו הרג'ן די פרוי האט אינזין געהאט צו הרג'נען זיין חבר, איז ער נישט חייב מיתה, אזוי ווי רבי שמעון האט געזאגט, נאר ער דארף באצאלן די געלט פאר די יורשים. קומט אויס, לויט רבי, דער וואס האט אינזין געהאט צו הרג'נען ראובן און האט געהרג'עט שמעון, איז ער נישט חייב מיתה נאר ער דארף באצאלן געלט. לויט די חכמים וואס לערנען ונפש ונתתה נפש תחת נפש מיינט חיוב מיתה, אויב האט אינזין געהאט צו הרג'ן ראובן און ער געהרג'עט שמעון, איז ער חייב מיתה און ער גייט נישט דארפן צאלן געלט ווייל קם ליה בדרבה מיניה. זאגט די גמרא ס'איז גראדע דא א דריטע שיטה as well. אמר רבא, האי דתנא דבי חזקיה, די שיטה פון חזקיה'ס בית מדרש, מפקא מדרבי און מפקא מדרבנן. די ברייתא וואס מ'האט געלערנט דארט אין בית מדרש פון חזקיה, דינגט זיך סיי מיט רבי לגבי די חיוב ממון, און סיי מיט די חכמים לגבי די חיוב מיתה. דתנא דבי חזקיה, אונז האבן געלערנט דארט אין בית מדרש פון חזקיה, שטייט אין פסוק אם מכה בהמה ישלמנה, אם מכה אדם יומת. ס'שטייט אין איין פסוק, מכה אדם, דאס מיינט א רוצח, א רוצח איז חייב מיתה און ער דארף נישט באצאלן קיין געלט ווייל קם ליה בדרבה מיניה. שטייט אויך אין פסוק אם מכה בהמה רעדט מען וועגן א cash payment. גלייכט מען צו איינס צום צווייטן. מה מכה בהמה, אזוי ווי ביי די בהמה, לא חילקת בה איז נישטא קיין נפקא מינה בין שוגג למזיד, בין מתכוון לשאינו מתכוון, בין דרך ירידה לדרך עליה, לפוטרו ממון. No matter how it happened, האסט מזיק געווען, דיין בהמה איז אזוי ווי דו אליינס האסט מזיק געווען, ביסטו fully responsible, אלא לחייבו ממון, ביי די אלע פעלער דארף מען צאלן געלט. אפילו ער האט חובל געווען א בהמה, ער האט געהארגעט בשוגג, ער האט נישט אינזין געהאט, it's irrelevant, האסט געמאכט damage, דרך עליה ודרך ירידה, ס'גייט מיר נישט אן, ביסטו אלעמאל responsible. אף מכה אדם, אזוי אויך א מענטש וואס האט געשלאגן א מענטש און ער איז פטור פון באצאלן, לא תחלוק בו בין שוגג למזיד, בין מתכוון לשאין מתכוון, בין דרך ירידה לדרך עליה, לחייבו ממון, גייט מען נישט מחייב זיין געלט אלא לפוטרו ממון, ביי די אלע פעלער אפילו ער האט געהארגעט בשוגג, אדער ער האט נישט אינזין געהאט וואס ער טוט, אדער ס'איז בדרך ירידה דרך עליה, either way גייט ער זיין פטור פון באצאלן, even though בשוגג אדער בלא מתכוון איז ער אויך פטור ממיתה. Now, די כלל פון קם ליה בדרבה מיניה איז ווען ער טוט איין מעשה, אדער צוויי מעשים צוזאמען, וואס ער וואלט געדארפט זיין חייב מיתה און אויך באצאלן געלט, ווערט ער פטור פון די געלט און נישט חייב מיתה. So די תנא דבי חזקיה איז מחדש, דער דין גייט אן נישט נאר ווען ער איז חייב מיתה בפועל, נישט נאר ווען ער איז חייב מיתה בפועל, נאר אפילו ער האט געוואלט הרג'נען, אפילו ווען ער ווען ווען דער רוצח איז געווען א שוגג וואס איז נישט חייב מיתה, ווייל מיט דעם אלעם איז ער פטור פון באצאלן געלט ווייל ער האט געטון א מעשה וואס איז דא א חיוב מיתה, so די חיוב מיתה איז like floating around, so אויב אזוי גייט אויסקומען די משפחה פון די פרוי איז קרח מכאן און קרח מכאן, נישט מען גייט הרג'נען די פרוי, they're not gonna get the satisfaction that justice was done, און אזוי אויך גייט ער נישט באקומען קיין שום געלט. מאי שאין מתכוון, וואס מיינט דא אין די ברייתא שאין מתכוון? אילימא וועסטו וועלן זאגן שאין מתכוון כלל האט נישט אינזין געהאט צו הרג'נען, היינו שוגג, דאס איז שוין basically א רעגולער פאל פון א שוגג, און פארוואס האט די משנה צוגעלייגט נאך א פאל פון אין מתכוון? ס'איז א רעגולער שוגג. אלא נאר וואס דען פשיטא גייט מען מוזן לערנען שאין מתכוון לזה האט נישט אינזין געהאט צו הרג'נען ראובן אלא לזה און האט בטעות געהרג'עט שמעון די מענטש וואס האט נישט אינזין געהאט. וקתני שטייט אין די ברייתא אז מ'זאל נישט מאכן קיין חילוק לחייבו ממון, מ'גייט אים נישט מחייב זיין אלא לפוטרו ממון. נאר ואי בר קטלא הוא, מאי איצטריך למיפטריה ממון. אויב דו גייסט זאגן אז המתכוון להרוג את ראובן און ער האט בטעות געהרג'עט שמעון איז חייב מיתת בית דין, פארוואס דארף איך האבן די היקש איז מיך מחדש א חידוש אז זאלסט וויסן ער איז פטור פון באצאלן, אוודאי איז ער פטור פון באצאלן, ווייל עס איז דא א קם ליה בדרבה מיניה. אלא לאו שמע מינה, איך האב א special לימוד אז מתכוון להרוג את זה והרג את זה, לאו בר קטלא הוא, מ'גייט אים נישט הרג'נען, ולאו בר ממונא הוא, ער איז אויך נישט חייב קיין געלט, דער היקש איז אונז מחדש, אפילו איינער וואס הרג'ט א חבר בשוגג, אדער האט נישט אינזין געהאט צו הרג'נען דער, ער האט געהרג'עט בטעות א צווייטן אז זיי זענען פטור פון מיתת בית דין, זענען אויך פטור פון תשלומי ממון. קומט אויס דער תנא דבי חזקיה דינגט זיך סיי מיט רבי סיי מיט די רבנן, ער פטר'ט דער וואס האט אינזין געהאט צו הרג'נען ראובן און בטעות געהרג'עט שמעון סיי פון געלט און סיי פון מיתה. קומט אויס אונז האבן מיר דריי שיטות ביי נתכוון להרוג את חברו און ער האט בטעות געהרג'עט א צווייטן. לויט די רבנן האסט אינזין געהאט א human being ביסטו חייב מיתה. לויט רבי און לויט ר' שמעון איז ער פטור ממיתה, ער איז חייב געלט, וועם גייט ער באצאלן די געלט? Obviously פאר די יורשים. לויט תנא דבי חזקיה איז ער פטור סיי ממיתה און סיי מממון. אבער תוספות איז מעורר, לויט די תנא דבי חזקיה, וואס איז פשט אין פסוק ואם אסון יהיה, דאס הייסט די פרוי גייט שטארבן, ונתתה נפש תחת נפש, מען הרג'ט נישט און מען באצאלט נישט, וויאזוי וואס מיינט ונתתה נפש תחת נפש? זאגט תוספות מ'וועט מוזן זאגן א דוחק, אז חזקי גייט לערנען פשט אין פסוק ואם אסון יהיה גייט זיך רעדן ווען ער האט אינזין געהאט צו הרג'נען די פרוי, איז ממילא ונתתה נפש תחת נפש און איך גיי הרג'נען דעם מענטש ווייל האסט אינזין געהאט די target און האסט טאקע מקיים פסק געווען, לכאורה איז נאר שווער צו פארשטיין וואס איז די חידוש, אוודאי האסט אינזין געהאט צו הרג'נען די פרוי, אוודאי איז א פשוט אז מ'גייט זיין חייב מיתה, אויף דעם זאגט תוספות טאקע ס'איז א דוחק אזוי צו לערנען. ס'איז די הייליגע משנה. רוצח שנתערב באחרים, א רוצח וואס האט זיך אויסגעמישט צווישן אנדערע מענטשן, מ'וועט זען וואס דאס מיינט, מ'ווייסט נישט יעצט at this point אבער ווער דער רוצח איז, כולם פטורין גייען אלע זיין פטור. Again, מ'וועט זען די גמרא ווער די אחרים זענען. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, קונסין אותן לחופה, מ'גייט זיי אריינלייגן אין א locked room, מ'וועט זיי געבן דארטן צו עסן שעורים ביז די בויך וועט פלאצן און זיי זאלן שטארבן פון זיך אליינס. זאגט די משנה, כל חייבי מיתות שנתערבו זה בזה, אלע מענטשן וואס זענען חייב מיתה האבן זיך אויסגעמישט און מען ווייסט נישט וועלכע מיתה באלאנגט פאר וועלכן מענטש, נידונין בקלה גייט מען געבן אלע די לייטעסט מיתה פון צווישן אלע, אזוי ווי מען האט שוין געשמועסט כי בכלל מאתים מנה, און 200 דאלער איז שוין included הונדרעט דאלער, so אין די הארבערע מיתה איז זיכער דא די לייכטערע מיתה, אויב אזוי קענסטו אים געבן די לייטער מיתה ווייל דאס איז ער זיכער חייב, האסטו אים נישט געגעבן קיינער קיין עקסטרע מיתה מער ווי ס'קומט זיך אים. זאגט די משנה, לאמיר דאס צונעמען אביסל, הנסקלין בנשרפין, אויב ס'האט זיך אויסגעמישט א מענטש וואס איז חייב סקילה, צווישן מענטשן וואס זענען חייב שריפה, ר' שמעון אומר נידונין בסקילה, אז מ'גייט אים געבן די סקילה, פארוואס? ווייל ר' שמעון האלט שהשריפה חמורה, אויב אזוי דארף מען פארשטיינערן ווייל מ'גייט אים געבן די lighter one פון צווישן די צוויי. וחכמים אומרים די חכמים זאגן נידונין בשריפה, מ'גייט געבן שריפה שהסקילה חמורה, ווייל סקילה איז הארבער און איך דארף געבן די lighter one. אמר להם רבי שמעון האט רבי שמעון געזאגט צו די חכמים, אילו לא היתה שריפה חמורה, ווען שריפה וואלט נישט געווען הארבער פון סקילה, לא ניתנה לבת כהן שזינתה, וואלט דאס נישט געווען די עונש פאר בת כהן וואס האט מזנה געווען. So לאמיר איבערגיין די הלכות שנעל. א רעגולער אשת איש וואס האט מזנה געווען איז מיתה בחנק, דורך choking. אויב איז עס געווען א נערה המאורסה איז מיתה בסקילה. אבער טאמער די בת כהן האט מזנה געווען ווען זי איז אשת איש, האט די תורה געגעבן די עונש שריפה. ר' שמעון האלט אז די בת כהן וואס האט מזנה געווען ווערט פארברענט סיי אויב זי איז א אשת איש סיי טאמער זי איז א נערה המאורסה. זאגט ר' שמעון, די פאקט אז איך זעה א שריפה, פון דא קען איך זעהן אז שריפה איז הארבער פון סקילה, ווייל תורה האט מחמיר געווען ביי א בת כהן מער פון א רעגולער בת ישראל. היות די תורה האט מחייב געווען שריפה אנשטאט סקילה פאר א בת כהן א נערה א מאורסה וואס האט מזנה געווען, מוז זיין אז שריפה איז הארבער. Now די reason פארוואס די תורה איז מחמיר ביי בת כהן וואס האט מזנה געווען, ווייל זי פארשעמט אויך איר טאטע'ס משפחה, ער ווערט זייער שטארק פארשעמט ממילא געבט מען א הארבערע עונש. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט צו ר' שמעון, אילו לא היתה סקילה חמורה ווען סקילה וואלט נישט געווען הארבער לא ניתנה למגדפי לעובד עבודת כוכבים, די פאקט אז איך זע אז פאר די הארבע עבירות פאר די וואס שעלט די אייבערשטער חס ושלום אבער די וואס דינט עבודה זרה איז סקילה דאס זענען די הארבסטע עבירות ווייל מיט דעם איז ער basically א כופר בעיקר און די תורה האט געגעבן סקילה מוז זיין דאס איז די הארבסטע פון אלע מיתות. So די חכמים דינגען זיך מיט ר' שמעון, זיי האלטן אז א בת כהן ווערט נידון בשריפה נאר אויב זי איז שוין געווען fully חתונה געהאט, so די תורה האט מחמיר געווען אויף א בת כהן אויב זי האט חתונה געהאט, זי באקומט נישט די לייטער מיתה פון חנק אזוי ווי א רעגולער אשת איש, נאר זי באקומט שריפה. אבער א בת כהן וואס האט מזנה געווען ווען זי איז א נערה מאורסה, זי גייט באקומען סקילה אזוי ווי יעדע נערה מאורסה וואס האט מזנה געווען. אויב אזוי קען איך נישט ברענגען קיין ראיה פון דעם וואס די תורה האט מחמיר געווען ביי בת כהן אז מען זאל דן זיין לשריפה אז שריפה איז הארבער פון סקילה, היות אונז זעהן אז די תורה האט געגעבן סקילה פאר די מגדף פון די עובד עבודת כוכבים, מוז זיין אז סקילה איז די הארבסטע מיתה פון אלע. זאגט די משנה הנהרגין והנחנקין, טאמער ס'האט זיך אויסגעמישט מענטשן וואס זענען חייב מיתה דורך א שווערד מיט מענטשן וואס זענען חייב דורך choking, רבי שמעון אומר בסייף ווייל ער האלט אז סייף איז לייכטער פון חנק, ווייל מען דארף געבן די lighter one, וחכמים אומרים בחנק ווייל חנק לויט די חכמים איז די לייכסטע און סייף איז הארבער מען גייט געבן די lighter one. זאגט די גמרא מאן אחרים, מען האט געזאגט אין די משנה אז דער רוצח האט זיך אויסגעמישט צווישן אנדערע. ווער זענען די מענטשן? אילימא וועסטו וועלן זאגן אחרים מיינט כשר'ע מענטשן, כשרים, זיי זענען נישט חייב מיתה, פשיטא, אוודאי, אוודאי זענען אלע פטור. האסט א הוה אמינא אז מען גייט הרג'נען מענטשן ווייל איינער וואס איז חייב מיתה האט זיך אויסגעמישט צווישן זיי, so די משנה דארף מען דאס נישט לאזן הערן. ותו, בהא לימא רבי יהודה קונסנויס לחופה, אונז האמיר דאך א צווייטע שיטה, רבי יהודה האלט מען לייגט זיי אריין אין א room מען געט זיי שעורים זיי זאלן דארטן אויסשטארבן. די כשר'ע מענטשן, they were at the wrong place at the wrong time גייט מען אזוי הרג'נען? How does that make sense? So מ'רעדט וועגן שריפה און ס'האט זיך אויסגעמישט during COVID ווען די nursing homes זענען געווען אזוי פארשפארט, די גאנצע וועלט איז געווען פארשפארט, האט א משפחה באקומען א dreaded phone call פון די nursing home אז זייער מאמע איז נפטר געווארן, היות everything was on lockdown, די איינציגסטע וואס מ'האט אריינגעלאזט איז געווען די חברה קדישא, האט מען גערופן די חברה קדישא, זיי האבן ארויסגענומען די גוף, געמאכט א טהרה און באגראבן, און די משפחה האט זיך געזעצט שבעה דארטן אינדערהיים. איין טאג באקומט איינע פון די טעכטער א טעלעפאן call, ווער איז דארט? די מאמע איז אויפן טעלעפאן. זי האט געמיינט זי חלש'ט, זי האט נישט געקענט ארויסזאגן קיין ווארט. געבט זי איבער די טעלעפאן צו איר ברודער, און די מאמע פרעגט פארוואס רופט מען שוין נישט אפאר טעג? Bottom line, ס'איז געווען, כ'ווייס נישט צו תשעה באב, אבער ס'איז זיכער געווען א צומישעניש. ס'איז קלאר געווארן אז די neighbor, די צווייטע בעט לעבן איר איז נפטר געווארן, און זעט אויס די נעמען זענען געווען גאנץ ענליך, און בטעות האט מען גערופן די wrong family. פיין, okay, מ'האט זיך אויפגעשטעלט פון שבעה, נישט קיין פראבלעם, די הלכה איז נישט קיין פראבלעם. אבער בלית ברירה, די nursing home manager האט געדארפט אנרופן די קינד פון די אנדערע פרוי, דער זון איז געווען א פרייע זון, און ער האט געזאגט אז I'm sorry ס'איז געשען א mistake, און מ'האט שוין באגראבן דיין מאמע, but ער האט דערציילט די גאנצע מעשה. ער איז געווען אין total shock, האט ער דערציילט אז זיין מאמע האט געוואלט באגראבן ווערן כהלכה אין קבר ישראל, האט די זון איר געזאגט, listen, ער האט נישט קיין געלט צו באצאלן פאר דעם, it's not so important, מ'איז שוין טויט anyway, ער גייט ער גייט cremate ן, ער גייט פארברענען. האט זי געזאגט, זי האט זיך געבעטן, ער האט זיך געהאלטן ביי זיינס, האט זי געזאגט, איך האב נישט קיין ברירה, איך גיי דאווענען צום אייבערשטן. און דער זון האט זיך אזוי צולאכט, יא, דו קענסט דאווענען, ער גייט באצאלן, ער גייט נישט באצאלן פאר קיין קבורה, ער גייט זי פארברענען, זי קען דאווענען וויפיל זי וויל. אבער דער אייבערשטער האט געהיטן, א אידישע תפילה doesn't go to waste, אמאל איז מען זוכה צו זען ווי ס'ווערט געענטפערט, די פרוי איז אנגעקומען אויפן ריכטיגן פלאץ. מענין לענין, דער וואס געדענקט בערך 30 יאר צוריק איז געווען די fights מיט אבו כביר, ס'איז געווען דארט אין די medical examiner's office, זיי האבן געפלעגט try ען צו מאכן autopsies אויף מענטשן וואס זענען נפטר געווארן, ס'איז נפטר געווארן א עלנדע פרוי אין א nursing home אין בני ברק, מען האט געוואלט מאכן א autopsy, די עסקנים, בחורים צו אינגעלייט whatever ס'איז האבן אויסגעפונען דערפון, מען האט ארויסגע'גנב'עט די, די, מען האט צוגעכאפט די גוף, די נפטרת, מען האט עס באהאלטן אין בית מדרש, למעשה ס'איז געווען גאר א גרויסע לוויה, פארשטייט זיך ס'איז דא א מצב ס'איז דא א גרויסע לוויה, ווייל קיינער האט נישט געוואוסט ווער די פרוי איז. מען האט געטון אביסל research, מען האט, ס'איז נתברר געווארן, די פרוי איז נעבעך געווען, ס'הייסט א אשה בודדת, א עלנדע פרוי, זי האט נישט געהאט קיין קינדער. אבער during די מלחמה האט זי זיך מורא'דיג געווען busy, זייער שטארק busy געווען מיט באגראבן, ברענגען אידן לקבורת ישראל. זי האט געזען מתים ארומליגן, האט זי געטון וואס זי האט געקענט, צוגעדעקט וויפיל ס'איז געווען מעגליך, זאל נישט ליגן דארט אין די גאס, און די אייבערשטער בלייבט נישט שולדיג, זי האט זוכה געווען צוצוקומען בקבר ישראל און מיט גרויס כבוד ווי ס'פאסט פאר אזא סארט פרוי. סימן בשרק, אמר רבי אבהו אמר שמואל, הכא, ווייסטו ווער די אחרים זענען דא? ברוצח שלא נגמר דינו, מ'רעדט וועגן א רוצח וואס מ'האט נאכנישט גומר דין געווען, שנתערב ברוצחים אחרים משנגמר דינו עסקינן, מ'האט אים אריינגעלייגט אין jail צווישן אנדערע, און דארטן האט ער זיך אויסגעמישט צווישן אנדערע מענטשן, מ'האט שוין געווען busy, מ'האט שוין געזאגט מסתמא גייט ער זיין חייב מיתה, אבער מ'האט נישט געגעבן א קלאפ מיטן האמער, closed file. די אנדערע וואס זענען דארט זענען געווען רוצחים גמורים confirmed on death row. אויף דעם איז דא אן מחלוקת. רבנן סברי היות אונז ווייסן נישט ווער דער רוצח איז, קען מען אים נישט מחייב זיין מיתה, ווייל די הלכה איז, אין גומרין דינו של אדם אלא בפניו, דווקא אין front פון אים ווען מען ווייסט ווער ער איז, און היות דא אויסגעמישט צווישן אנדערע מענטשן, הלכך כולם פטורין גייט מען קיין איינער פון זיי נישט הרג'נען. רבי יהודה רבי יהודה האלט טאקע מען ווייסט נישט ווער דאס איז, מען קען זיי נישט הרג'נען, בית דין קען נישט נעמען א מענטש און הרג'נען אויב מען איז נאכנישט נגמר דינו, וואס גייען מיר טון? מפטרינהו לגמרי נמי לא, איך קען אים נישט ארויסלאזן, כיוון דרוצחין נינהו, די אנדערע זענען confirmed רוצחים, ממילא הלכך קונסין אותן לחופה און let nature take its course, זאלן שטארבן פון זיך אליינס. ריש לקיש אמר. ריש לקיש זאגט, אדם דכולי עלמא לא פליגי דפטירי, ווען מ'רעדט וועגן א מענטש איז זיכער אז יעדער איינער גייט זאגן אז ס'האט זיך אויסגעמישט גייען זיי זיין פטור ממיתה, היות ס'האט זיך אויסגעמישט צווישן די רוצחים, איינער וואס איז לא נגמר דינו, איז דאס די גרעסטע ראיה אז מ'דארף זיי פטר'ן אינגאנצן. ריש לקיש טענה'ט, ביי א פאל פון דער רוצח שלא נגמר דינו וואס האט זיך אויסגעמישט צווישן רוצחים וואס איז נגמר דינם, גייט ר' יהודה זיכער נישט זוכן מ'זאל זיי אריינלייגן אין א קופה און ער זאל דארטן שטארבן. נאר וואס דען, אבל הכא דא רעדט מען בשור, נישט קיין מענטש, נאר א אקס שלא נגמר דינו שנתערב בשוורים אחרים, א אקס וואס איז נישט נגמר דינו האט זיך אויסגעמישט מיט אנדערע בהמות שנגמר דינם קמיפלגי אין דעם קריגן זיי זיך אריין. דער רוצח וואס שטייט אין די משנה רעדט מען נישט וועגן א human being, מען רעדט וועגן א אקס, מען האט געזאגט אז ער האט געהארגעט א מענטש, מען האט עדות געזאגט אויף אים, אבער מען האט נאכנישט געקלאפט א האמער אז עס איז חייב מיתה. די אנדערע אקסן, דאס איז די אקס וואס האט זיך אויסגעמישט צווישן זיי, די אנדערע זענען שוין נגמר דינם אז מען גייט זיי הרג'נען, פארוואס? ווייל זיי האבן געהארגעט א מענטש. איז דא די מחלוקת פון די תנאים. רבנן סברי די רבנן האלטן כמיתת בעלים כך מיתת השור, אלע הלכות וואס גייט אן ביי די אקס לערנט מען ארויס פון ווען מען איז דן א מענטש, ממילא just like מען קען נישט פסק'נען די דין פון א מענטש נאר בפניו נאר ווען ער איז דארט און מען ווייסט ווער ער איז, אזוי אויך אין גומרין של שור אלא בפניו קען מען נישט דן זיין א אקס נאר ווען מען ווייסט קלאר ווער ער איז. ממילא הלכך פטורין גייט מען אלע ארויסלאזן. רבי יהודה סבר רבי יהודה האלט היות אונז ווייס מיר אז אלע גייען געהארגעט ווערן קען מען זיי נישט פטר'ן, אבער אונז ווייסט מען נישט וועלכע איז דער וואס איז נאכנישט נגמר דינו, ממילא קונסין אותן לחופה לייגט מען זיי אריין דארט אין יענע שטוב און זאל ער דארטן אלע אויסגיין, אלע זאלן אויסגיין אליינס. אמר רבא, אי הכי, אויב אזוי אויב די משנה רעדט זיך פאר רוצח שלא נגמר דינו וואס האט זיך אויסגעמישט מיט רוצחים וואס איז יא נגמר דינם, אדער א אקס שלא נגמר דינו וואס האט זיך אויסגעמישט מיט אנדערע אקסן שנגמר דינם, היינו דקתני עלה, דאס וואס אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אז אמר רבי יוסי, רבי יוסי האט געזאגט ווען די משנה זאגט רוצח שנתערב באחרים איז כולם פטורין, רעדט מען יעדע איינער אפילו אבא חלפתא ביניהן, אפילו אויב מיין טאטע חלפתא איז צווישן זיי, אבער אויב מען רעדט וועגן אויף אזא אופן, וואס איז די חידוש? so קודם, חלפתא איז געווען די נאמען פון רבי יוסי'ס טאטע, רבי יוסי בר חלפתא, סתם אזוי טאר מען נישט רופן די טאטע ביים נאמען, אבער יוסי האט צוגעלייגט די טאטע חלפתא איז שוין נישט קיין פראבלעם, מען מעג אזוי רופן, ס'איז אזוי ווי רב אדער מיין טאטע. איז נישט קיין פראבלעם. so רבי יוסי לערנט אונז אין א ברייתא ווען די חכמים פטר'ן די משנה און אלע וואס מישן זיך אויס, איז אפילו אויב איינער פון זיי איז געווען זיין טאטע חלפתא, וואס יעדער האט געוואוסט אז די טאטע חלפתא איז געווען א גרויסע צדיק. ווייל די ברייתא שטייט בפירוש אז מ'רעדט וועגן א אויסמישעניש פון מענטשן, מ'רעדט נישט פון אקסן. אויב אזוי איז דא א שטארקע קשיא צו ריש לקיש. ער האט מפרש געווען אז די משנה רעדט זיך וועגן אקסן. אזוי אויך קען איך זעהן פון די ברייתא נישט אזוי ווי שמואל, ער האט געזאגט אז די משנה רעדט זיך ביי רוצח שלא נגמר דינו וואס האט זיך אויסגעמישט מיט רוצחים שנגמר דינם, אבער based אויף דעם וואס איז די חידוש פון ר' יוסי? די דין פון די משנה גייט אן סיי ביי אפילו ביי א מענטש וואס איז א צדיק ווי חלפתא, big deal אוודאי היות מען האט עדות געזאגט against אים אז ער האט געהארגעט, who cares אויב ער איז געווען א צדיק, אויב איז דא עדים אז ער האט געהארגעט איז ער חייב מיתה. אלא אמר רבא זאגט רבא, ווען די משנה זאגט רוצח שנתערב באחרים און אלע זענען פטור, הכי קאמר דאס מיינט ער צו זאגן, שניים שהיו עומדין, צוויי מענטשן זענען געשטאנען צוזאמען, ויצא חץ מביניהן והרג, צווישן די צוויי מענטשן איז ארויסגעפלויגן א שפיז אדער א bullet און ס'האט געהארגעט א מענטש, מ'ווייסט אבער נישט וועלכע פון די צוויי, און די הלכה איז שניהם פטורין ביידע גייען זיין פטור. ואמר רבי יוסי, אויף דעם קומט רבי יוסי אין די ברייתא איז מחדש, אפילו אבא חלפתא מביניהן, אפילו אויב איינער פון די צוויי איז געווען די טאטע חלפתא, וואס יעדער איינער ווייסט ער איז א צדיק און ער איז נישט ראוי צו הרג'נען א צווייטע מענטש, אויב אזוי אפשר זאל מען מחייב זיין די צווייטע וואס איז געשטאנען לעבן אים, קא משמע לן, ניין, אז אפילו אבא חלפתא אזא סארט מענטש איז דארט, קען מען נישט הרג'נען. די משנה זאגט כולם פטורין, אפילו ס'דא א אומדנא ווער די רוצח און ווער נישט די רוצח, זאגט די משנה אז זיי גייען זיין פטור מ'גייט נישט הרג'נען פאר דעם. יעצט ושור שנגמר דינו שנתערב בשוורים אחרים מעליה, א אקס וואס איז חייב מיתה, מ'האט שוין גומר דין געווען א חייב מיתה, האט זיך אויסגעמישט צווישן אנדערע אקסן וואס האבן נישט געהארגעט, לויט די תנא קמא, סוקלין אותן גייט מען הרג'נען אלע. איי פארוואס זאל מען הרג'נען אלע אנדערע אקסן? היות ס'האט זיך אויסגעמישט צווישן אנדערע, זענען אלע אסור בהנאה. אויב אזוי at this point there is no value צו די בהמות און די בעל הבית גייט נישט פארלירן יעצט מער געלט ווייל מ'גייט עס הרג'נען. ס'איז anyway אסור בהנאה, there is nothing you can do with it. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ס'ליגט נישט אויף בית דין צו אויסנוצן אזויפיל bullets אזויפיל שפיזן, דארפסט נישט דורכגיין אלע בהמות און הרג'נען נאר וואס דען, קונסין אותן לחופה, שפאר עס איין אין א שטוב, זאלן זיי אלע אויסגיין פון הונגער. והתניא, אזוי האט מען טאקע געלערנט אין א ברייתא, פרה שהמיתה, א קו וואס האט געהארגעט, ואחר כך ילדה, נאכדעם האט זי געבוירן, אם עד שלא נגמר דינה, אויב פאר מ'האט גומר דין געווען, ילדה האט זי געבוירן דאס קינד, איז ולדה מותר, איז די קינד מותר בהנאה. ואם משנגמר דינה ילדה, אויב נאכדעם וואס מ'האט גע'פסק'נט די בהמה גייט געהארגעט ווערן האט די בהמה געגעבן birth, איז ולדה אסור איז די קינד אויכעט אסור. נתערב באחרים, אויב דער הורג, דער בהמה האט זיך אויסגעמישט צווישן אנדערע, ואחרים באחרים אפילו multiple מאל אויסגעמישט, קונסין אותן גייט מען נעמען אלע וואס זענען מסופק לחופה אין א שטוב, און זיי גייען דארטן שטארבן פון הונגער. רב אלעזר ברב שמעון אומר מביאין אותן לבית דין, און נישט גענוג זיי זאלן אליינס שטארבן נאר וסוקלין אותן מ'גייט אלע הרג'נען. so האמער דא א ברייתא וואס האט אויך א מחלוקת תנאים זייער similar צו אונזער משנה. so די לויט ווי רבא האט מפרש געווען. so די תנא קמא פון די ברייתא קונסין אותן לחופה שטימט זייער גוט צו רבי יהודה אין אונזער משנה. די שיטה פון רב אלעזר ברב שמעון וואס זאגט אז מ'דארף זיי פארשטיינערן שטימט לויט די תנא קמא פון די משנה. on that note לאמיר אפשטעלן די recording און שוין גיין ווייטער.